phantsi into eyaba ngumqondiso kunye nofumana lusana lusongelwe eziqhiyeni lulele emkhombeni wesitala. My sermon is entitled Behold the Sign. Behold the Sign. Nanko umqondiso. As the preacher of the gospel, it is my responsibility to show you the sign so that you cannot get lost, so that the arch enemy of man may not lead you astray. This is a sign. Kholelweni namhlanje kanti ngifulathele lenhlanzi ndingakanti waqokelela wasonga wamamaphiko ndiphindela ndingandikambilisela isayi konyana kaThixo. Complicated apha side sivalelana izulu side sibe nazo ne-rejects, sibe nabantu esithi abasoze bakubona ubukumkani bamazulu, bade abanye bade babona abantu bangaphandle kubantu bakaThixo abatshabalala sebebagwebi babangaphandle kwindlu yokholo. Elo xesha bayazi loo nto uThixo uxoxa nabo ubusuku bonke njengoba sikayinje kubo sibaphucukela kuba banokumphanda, kuba banamanyama asifuna uassociatwa nabo. Izulu libhizi ngabo, liyabasebenza. Hamba nam kanti sithi kuwe ubuyathanda xa une-chance because mna ndilate. Xa une-chance uzuye kuncwadi kaMateyu chapter 12 verse 40. Incwadi kaMateyu chapter 12 verse 40 izawuthi ingxelo phaa kwiivesi ezingasenxa izawuthi amaJuda afuna umqondiso. Unguye ungumesiya, sifuna umqondiso. Uthi uYesu awukho onye umqondiso enizawunika wona ngaphandle komqondiso wakhe. Njengoku uYona wayemini